ti pe comply. Ou kone dan sa pei la, pli gran viris ki kapav afekte lavi tou dimoun, se pa koronaviris, otan ki li viris lakwizinn. Se lakwizinn so viris ki pou afekte sa pei la plis ki COVID-19 oubien koronaviris. E nou pe trouv li deza avek Air Mauritius, avek State Bank, komie dimoun perdi lanplwa, kan ou pe get li an term blacklisting, nou sekter servis finansie, nou tourism, nou kote ICT, BPO ki pe arive, e nou pe al ver enn sitiasion kot mo dir ou fran, li fer per, seki pou arive divan aster. Enn minis finans pe dir ou pou ena 100 000 somer. Me konpran bien, se pa koronaviris ki pe fer ou gagn 100 000 somer an fonksion kouma ou pe manage, zer ou pei. Air Mauritius, State Bank, offshore, labank, tou seki ou pe trouve la, se mismanagement de sa gouvernman ki gagn zis 28% vot pou li vini afekte lavi tou dimoun dan Moris. Aster la, lepep ki bizin deside ki li anvi. Eski li anvi kontigne ek enn sitiasion koumsa? Ou kone, zot pe al pas enn lalwa apel COVID-19 Bill dan parlman merkredi. Demin, mo pou gagn lokazion lor ou plato koz lor la, Mervyn. Me mo'nn fer enn video zordi ki mo pou met lor mo paz Facebook a 8h30 apepre seswar, kot mo demann tout lapopilasion morisienn get sa video la, li pa long, me ou bizin konpran ki pou ariv ou zanfan, ki pou ariv lazenerasion fitir de Morisien. Ou kone ki zot pe fer? Zot pe al pran kas, zot fini Labank Moris. Fini Labank Moris. Gouvernman gagn drwa pran tou kas ki li anvi, fer Labank Moris inprim biye. Li gagn drwa fer Labank Moris pran so foreign exchange reserve, al investir dan bann konpagni. Dime li anvi met kas dan Air Mauritius, li fer Labank Moris met kas ladan depi dan foreign exchange reserve. Li pe pran kas depi dan special reserve Labank Santral, li pou fini Labank Santral. Lor la, ou pou trouve dan lalwa la, seki pou al pase merkredi la, li pe anlev sa lalwa ki ena lor public debt ceiling, ki komkwa zordi, li kapav pran komie det li anvi, li kapav andet Morisien a outrans, e pa kapav fer nanye, parski nepli ena enn lalwa ki dir ou ki ena enn sey lor public debt. 60 ou 65%, savedir zordi nou pou kapav ariv 90%, e sa pa pou sipozeman enn problem o nivo de lazestion di pei? Be exakteman, kan ou trouv tou sa bann zafer ki pe arive zordi, blacklisting dan offshore, Air Mauritius, lot, aster ou pe al sanz bann paramet pei. Lil Moris pou vinn enn lot kalite pei sou sa rezim ki pe amenn sa bann lalwa zordi ki pe al bafwe lademokrasi konpletman, ki nou pei inn sanz net. Det piblik zordi ena enn restriksion, dir ou pa depas 65% ou GDP ou PIB. Li pe anlev sa lalwa la, li repeal sa lalwa la. Ki komkwa zordi ou pena okenn limit lor det ki ou pran. Ki komkwa ou kapav depas niaz, lesiel, ou rant dan stratosfer, ou rant dan black hole, ou rant dan enn trou nwar, ziska laba li kapav ale pran det aster. Ki mo ena, kan zot ti vinn dir koumsa, zot pe vinn fer COVID-19 Bill, seki pou prepar enn prosesis de dekonfinnman, e dan lefitir, kan ena enn sitiasion dirzans saniter, ki zisteman nou mie prepare. Me an kwa sa bann amannman ki pe amene o nivo, sipa lapolis san enn manda dare, li kapav vinn aret ou, answit li kapav perkizisionn ou lakaz san enn manda, e ena bann sanzman dan Workers' Rights Act, ena bann sanzman o nivo de Labank Santral, kouma ou pe vinn dir li. Me an kwa sa konsern enn tipe tout sa sitiasion de sorti de dekonfinnman e tou? Be, li pena nanye alafen, li pena nanye pou fer ar COVID-19 kan ou pe sanz lalwa Public Debt Management Act e ou pe dir ki nepli ena enn sey pou Moris ki kantite det li pran zordi, ki permanan, ou pe sanz lalwa la permanan, rien a fer avek COVID-19 la, ou pe servi COVID-19 pou al fer enn zafer koumsa, parski lerla ou kapav pran komie det ou anvi e personn pa kapav dir ou nanye, parski dan lalwa pena okenn restriksion, zot pe tir lalwa public ceiling lor public sector debt. Me ou pa kapav fer bann zafer koumsa, bizin ena bann safeguard, bann garde-fou dan enn pei. Enn lalwa, se enn garde-fou. E li responsabiliz ou, li anpes ou al andeor kontrol. Me la, seki ou pe fer, pa zis sa lalwa la, kot minis la bizin, dapre lalwa, monitor general government debt level e monitor det bann paraetatik, li repeal sa seksion 8(2)(a) la osi, ki komkwa, aster li nepli ena sa monitoring la. Kan ou get Labank Santral, li gagn drwa pran tou kas ki li anvi dan Labank Santral, pa mem mete komie montan. E bon, li pe dir ou akoz COVID-19, me selman konpran zafer, sa gouvernman la mem, li dir ou koumsa ki nou fini deal ar COVID-19. Zot mem ki pe vinn lor televizion toulezour, pe dir ou zero ka, zero ka, ena zis de ka aktif dan Moris. Zot mem, get sa, La Réunion pa finn ena okenn fatalite. Sesel pa finn ena okenn fatalite. Madagaskar pa finn ena okenn fatalite. Dan Maldiv, enn sel dimoun inn mor. Zis dan Moris ki 10 dimoun inn mor, e zot dir ou koumsa zot fini deal ar problem la, zot kas gran gran disik lor zot latet, zot, Reza kapav konfirme, zot tap latab dan parlman, zot dir ou zot fer extraordinerman bien. Ena zis de ka aktif dan Moris. Be aster kifer ou pe pas enn lalwa pou dir ki ou kapav pran konbien det ou anvi, ou pe tir sa sey de public sector debt la, e ou kapav met lame dan Labank Santral pou al tir tou kas. Labank Santral fini avek sa, konpletman fini. Ou pe pran Labank Santral so kas pou roul gouvernman. E li pou met kas dan bidze, li pou al fer fala-fala ankor, e li pou rod fer dimoun krwar ki pe donn kas. Morisien bizin intelizan. Morisien bizin konpran ki zot pe al fer la. Sa lalwa la pase merkredi, sa pei la fini. Get ki mo pe dir ou. Mo 100% sir ki Paul Bérenger, ki Navin Ramgoolam, ki Xavier Duval, zot tou pou intervenir pou dir ou koumsa ki napa pas sa lalwa la, parski zot napa dakor ki nou pei fini. Parski se bann politisien ki la de lontan e pe kone ki pe arive. Mwa, mo pou lans enn sel lapel. Reza, lor sa plato la, mo pe lans lapel, bien sir, a tou militan, a tou travayis, a tou reformers, a tou bann siporter PMSD. Tou bizin vinn enn, tou bizin vinn ansam, bizin enn linite nasional pou anpes al fer seki pou fer la, parski sa pouvwar ki ou pe done la, la, an term met lame, fini Labank Santral, pran tou kas ki kapav, al sanz lalwa lor det piblik, e plis lor la bann travayer. Enn travayer, si lantrepriz ferme la, zot pas par enn redundancy board. Zot dir ou koumsa ki pou donn li 30 zour lapey. Met li deor. Si sa lantrepriz la pe redir le nonb de anplwaye ou sa pe ferme, li met li deor, donn li zis 30 zour lapey. Sinon, li dir ou, li kapav dir ou repran travay pli tar, be ou lor leave without pay. Al travay, travay zardinie, al travay lezot plas touzour. E kan ou revinn pran travay la, dapre lalwa la, li lor term, kondision ki lanplwayer pou mete. Tou sa bann zistwar portable gratuity fund, sa la tire. Bann lalwa drakonien. Demin nou pou koz lor sa COVID-19 bill la. Lalwa dir ou 500 euros. Demin nou pou revinn. Zot met lalwa la, aster, wi, me mo zis dir ou enn zafer, Mervyn, sort 500 roupi lamann, zot fer li vinn 500 000 roupi lamann pou breach of curfew. 500 vinn 200 000, non? Si mo pa tronpe, li 500 000 lamann la, me nou kapav rechek li. Me de tout fason, li ti 500 roupi. Ki li vinn 200 000, ki li vinn 500 000, mazinn ou, ou kapav tir enn zafer 500 roupi lamann, fer li vinn 200 000 a 500 000 roupi, ou. Enn kestion de proporsionalite la. Nou pou koz tou sa la dan nou deba de demin. Dayer, mo fini anons li a tou nou bann oditer e tou bann dimoun ki swiv nou lor nou paz Facebook egalman, ki demin nou deba, nou emision, li pou akse lor COVID-19 bill e kifer li pe dekriye koumsa, ki bann pwin ladan ena ki kontroverse e an kwa li enn atint a enn sertenn kantite zafer, seki bann dimoun pe dir. Nou fini zisteman lor lakestion de bonn gouvernans e de sa problem ki Moris retrouv li lor lalis nwar la. Roger Baden, pou termine, taler la ou ti pe koz lor bann dimoun ki nome, me ansien dimoun ki ti alatet de la FSI, zordi li alatet de la Banque de Maurice, e enn de bann dimoun ki zisteman ti bann dirizan de la Banque de Maurice, li retrouv li donk gran arzantie de Maurice, minis de Finans, ena Akhilesh Deerpalsing, ena Kevin Thiruvengadam, e mem Reza Hoting, ki'nn dir ki pena bann dimoun apropriye dan nou bann institision. Mo pa pe dir ki sa bann dimoun la, zot pa apropriye, me ariv enn ler, bizin remiz an kestion, non? Si Moris retrouv li lor lalis nwar, e nou stati pe degrade, ena bann sertenn dimoun ki okip bann pos inportan, ki ena enn par de responsabilite ki zot bizin pran. Ou kone, Mervyn, mo pou dir ou enn zafer, mo dir li fran a tout lapopilasion. Harvey Seegolam, ti enn garson ki ti pe travay BOI, e mwa, mo ti trouv li kouma enn dimoun tre debrouyar, tre konpetan, e inn donn li laresponsabilite kan inn set up FSPA pou kontigne fer travay ki li ti koumanse dan BOI, pou li al fer promosion servis finansie lor nivo internasional, pou al atir bann investiser pou vinn dan Moris. E li'nn fer so travay bien. Me sesi di, kan mo'nn ale, Jugnauth inn pran li, inn met li CEO de la FSC, ki enn regilater. Harvey pa ti ena sa lexperyans pou li al fer CEO de FSC. Me pa fer nanye, zot met li laba. Azordi, zot tir li, zot met li gouverner de la Banque Centrale. Me mo kapav dir ou enn zafer, zame li'nn travay dan sekter banker, li pena lexperyans pou li fer pou al siperviz bann labank, e li, get la zordi, ou poz ou lakestion, me kifer zot met li laba? Parski zot met enn zenn ki linn gagn enn pozision, ki zordi zot kapav fer li fer tou seki zot anvi. Zot pe sanz lalwa pou dir ou koumsa ki Labank Santral kapav prim 40, 50 miliar roupi donn gouvernman pou ki li ale, al fer seki li anvi avek larzan Labank Santral. Zot pe dir ou koumsa ki kapav pran kas dan. Me mo pe dir ou koumsa ki lalwa COVID Bill 19 la, dir ou li kapav pran kas dan foreign exchange reserve pou li al investir dan bann konpagni pou al aste shares Air Mauritius. Li dir ou li kapav pran kas dan special reserve, me Harvest pa pou ena la, kouma mo dir ou, sa kapasite pou li kapav dir Jugnauth non. Mwa, antan ki gouverner Labank Santral, mo pa dakor. Parski mo pa trouve ki zordi nou bizin met nou pei a risk dan sa manier la. Li pa pou kapav al fer sa. Akoz sa, zot met li laba. Me le but, enn bon garson, mo bien kontan li, me selman enn zafer mo dir ou, li pa pou kapav stand up to them kan bann la pe fer bann zafer extraordinerman malveyan ki sa. Me la, seki pou arive la. Mwa, Seki pe, pa peu inport, me malgre seki pe pase dan bann lalwa ki Labank Santral, li kapav kanmem gard so, kouma nou apele, so lindepandans. Mintnan, mo pou demann ou, Roger Padin, nou konklir lor nou size d'aujourd'hui, seki e lefet ki Moris retrouv li lor lalis nwar de sant finansie. Ou konklizion? Avan mo vinn lor konklizion la, les mo lans enn lapel a Harvest Seegoolam atraver ou radio. Li enn profesionel. Li enn dimoun ki ena tou so karyer ek so lavenir devan li. Pa rant dan latrap lakwizinn, rann enn servis. Avan zot pas sa lalwa la, ek zot fer Labank Santral al fer sa kalite zafer malprop la, demisione kom gouverner Labank Santral. Montre lakwizinn ki li, li pa pou parti prenant de sa, li enn zenn, li konpetan, li profesionel, e li kapav pran so desizion par li, e li kapav stand up pou so pei. E non pa nek vinn enn rubber stamp pou lakwizinn. Alor, li bizin demisione, e mo lans li sa lapel la. Mintnan, an seki konsern, ou pe dir mwa, lalis nwar, be li tre sinp. Inn ler pou sa gouvernman la ale, pou ki ou ena enn nouvo gouvernman ki kapav sanz tou sa problem ki ena la. Get bann dimoun kouma Reza, bann dimoun kouma Shakeel Mohamed, ou ena boukou dimoun. Reamenn Navin Ramgoolam, remet Paul Bérenger, remet Xavier Duval, fer enn lekip ini, Roshi Bhadain, tou dimoun ansam pou nou al sov nou pei. Ki ou krwar Seeruttun pou al fer, Deepak Balgobin pou al fer, Bobby Hurreeram pou al fer, Sunil Bhola pou al fer, Mahen Seeruttun pou al fer, dapre ou? Zot pou al sov pei? E bann boug kouma Ganoo, Obeegadoo, ki'nn kit MMM, inn al asiz laba akoz enn bout. Eski zot pou al sov pei? Zordi bizin sov pei. E mo fer lapel a tou bann lider bann parti politik pou nou rezwenn nou e nou pran desizion ki bizin dan lintere di pei pli vit posib. Mersi.